se abaonia aiga ntobwate showroom asura chagwirigirie amabati anda onsialia utagiti showroom yeto nigo ere enkare eyuerengia na boigo ekogokiriso lyao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokora emirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebereria kende gionsi uragania bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asibego babwate boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucuri g'ubusongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwancho murigereria hobotuko no bwa gatano ase omotinyo iga okabera omwaka iga bwechiri bubere 25 Jumatano entangani kegima yomotinyo iga okabere karibu sana ikene kionga chinsa inyase enchira yobo ikernu karanso iketunyara ko batogosanga na gukomanyaria aene kiwe kurwase chinse mochonsi aseri tukeriga inchini gonkoro kwa Clinton Ondigi Wilson Makoli kurwase ensemo yomono bwe manyerio na boigo director DJ Atsan kurwase studio ya kabere na butogo chia kubwatira na kwenekya unango komanya tore onsia senchira irenge wetera samariogi amone chipicha kuronda onsia sori karansoike obenentu ikomwe. Karibu sana mwancho murigeria bone kionga chinsa nyobotuko bwarero togochaka kurwase ichiro enene ya daraja 2 asoko ngusanogo tindi kwene kiwa omubasorero hegati ababwatani bekyombekemo ya daraja 2 shops abo banyara ko babakomera na ritko lyarero asibaro kanogo twaro ko ngusanogo tindi gati yabo naboigo abatendere bekyombekyo asekeri ababwatani bekyombekyo bagotebangani go botumekyo bwe bwechibesa bwa bere bo kwene kiwa naboigo gati amabori abo gochiase komite yo korai kyombekyo tarabaga kwirenirwa asenchirenge yabo nagotumanyo muri kito dipon asanya
kurithirira ritindi ndio gutaigwana ni goriorekana asechira nene ya daraja mbili aya maega ya banyakiombe ba daraja mbili shops gutaigwana na bego kumuchia abaraya subura ibwa bobobe. So Januari vile ilifika hakuna pesa ya kupewa, wakaanza kuvutana, wanaendelea enda kwa fulani, nikakuja kwa German secretary ananiambia enda kwa German, nakuja kwa German ananiambia enda kwa secretary wao wake, na walikuwa wana kizunguzungu na walimu wanapinga sijui nani alikuwa anawapiga. Sasa mimi nikaogopa hiyo pesa, wakakaa nayo wanakuvutana mpaka wakaenda kunipea kwa chifu. Sasa hiyo walinipea, ukapata tena wametoa pesa zingine. Kuuliza hakuna kujibiwa. Aya walikuwa vile tulifanya hapa kwa wizi, hakuna hata mbili. Sasa nonya nabo omochakano bw'ekiombe keiga nigo ororekanite ko bumuya kurinde bono nigo bakumirana naria batakagirete. But if I chairman, they can be able to sub sector. One of the projects from the year 2022, but 2023, we can Huawei. 2024, we can Huawei. Chairman, and what they are members, again, to not take a for them. She said, we support the members that all that you do. Behind the FICI, I can represent that the members, what they do, Nesavia, and the Kalikube, Kayandanka. Nairanile. Still, that's a problem. Iswali ndiyo statement teyo hakuna utwacha katokonya oranga twenye oratako abaende baitwacha katakutimandi ebinde tukalikelwa marugo yoko seri kuweka onda kinyume na sheria kurengana na barwe nigo bono babere bakogacha chibesa cyabo asumwa kumugima bari no gosemeria bwokonyoleng'erie ya asomweri bo mwaka waro ku 14 tie welfare mbato edisi atigare toro tibesa muna njengo na rengege ka tibesa utigara 4000 askero montono robo kom asanzwa yo down 14 tibesa tintundo mai kiasi ke kwa kwata igarero ekiato twatese echemani yaito etorangeri tobeka mutu kwana mangana ega tutaitwa totegere member nyone wewe eto wotangi 2020 by the end of the year ya bwate elusaba 280 ama tanga abeire 14 tibesa tumekesi ngekuta ewine tijatigara 280 kumkia mamemba basa kwa pesa yao bachikorera kende ni vizuri watupe haki yetu. Mtu kama mimi mtoto wako waviiga wono uwazi teye sekumugito nakia kwa mamemba bakorera chinga kichibono nigo baburirie serikali wesonia gati elio kugayana enganeje ombikia daraja mbili kebwato bokonwa bangina bachibasi yabo cyasirire ndugu ati oyo gotokonya ngobono iga twaripoti ni polisi kiema chetu tokorete pesa ndikonyora kake serikali yetu ya Kisii County kamora nito konye kera tukwerigeri konyono ntu ndiekera ritu kotari gasiri rais moikote emegwetikano tiekora no ela ntuma konyo 20 kwaka na kera ritu kama memba aba enko bwatis ne vai chairman banyore yaki abo totebera ntingwana ne kusota getsei tunataka haki yetu na pesa kwenda kuja kama memba na kutagete asomokia no bumanyi bwokora emirimo yane boikirano ngonari yenchera yo wikera omunyakirogo oyo bonote bagoika abekabisi ya yabuya elio anyare kubwatoka oroboti ni kuripoteri kitaseni kia ukiagetembe kuruiga sejire nene ya daraja mbili elio tukimeye kaunti ya Kisii italia na nkuru kwa Dipon Asanya. Tukosikabosio mwancho murigereria abamenyi bekenyoro kia matango maneke gotoka sesa blockation ya Boikanga ewodi ya Boikanga se bunge ya South Mugirango se county ya Kisii nigo mubasorero baene kyo kurobekana oikase nke mo yo omamenyi omubwechinse kagire koba omugori nabo igo mutureti bwechinse mecho oyo kagire komutachiranso mwana munyaruka w'emyaka 13 sabari umurikito Lilian Mura oikase nke yo nigasangane amati omunyaruka oyo banyara koba bakuru ebirero byabo nagotabanga gwikira boniga umuga koyo enegetie egakorekyo nigatamete na taratoka gwikira boniga asebanyara koba bakuru kobore gochi asabarai nabo igabo batendri bobore ndiko ene kyabunango kora barobo tuki hanyara koba gakobe kwa byara amukiriwe getambo kerege tindikeri chiko nabo igi amati chiko nyoro bwene bwae abamenyi bekenyoro kia matangamano esa blockation ya Boikanga ewodi ya Boikanga ebunge ya South Mugirango nigo bakoro kurobekana asokoro kyubururo bwabo igoro yo gusariwa ku mwana omukewe emyaka 13 nigo barobekana wekasenka yo mukagerio yo
oibo igo ore omotureti naende ore omogori ase ekenyoro ekeiga nigo baboria ase obwamo omwana oiga anyore oboene bwaye okwana na ng'ina kore omwana oiga niga atoerera buna atomete omwana oiye para erinde achikonia amatoke ase omokagera oyo iga ore omogaka bwa emiaka 55 amorangerete gocha ase enka yaye erinde amoirere amatoke korende akaumerana na egekora ekeiga kia obosoku iga achiete para konia amatoke chinsa chia morogoba ekero agenda para akonia amatoke noanyora omonto oyo iga omotebia nentera amatoke ya epaundi gocha nkogorie ekero amoirere amatoke aywo bono nao amorangereti gochi mwaye iga abwo bono rende akamoira buna amoirete ekaseri iga agamokorera ebikoru bia obosoku okwana na omwana oyo iga niga erera buna iga are na obwoba mono ekiagera omokagera oyo iga niga abere okomogosereria buna nkomoitare aise gotebia onde bwensi nabo igo ase omwana oyo iga nabwate okoboria gochia ase abarai ba ekaunti ya Kisii anene mono omo-women rep ekaunti eywo Donya Doris Aburi amobwatesie erinde anyore oboene bwa omwana oyo iga ninche ase omwana gaki eserikali ancha nkonye omonto oyo otamire naende niga agotisiere omwana one bune ogokwana nkomoitare bono igo nare gosaba ase obwanche koina omwana one nairi echinyagitari osinyire niga otwari oborwaire bwokogu buna omonto gokwendu nagochikoba mogakondi bwensi okeanse omo-women rep bwa ekaunti Donya Aburi noigwete ase ore buna okorera abana chinyaroka bagokorerwa ebinto buna ebi nobigwete okwana boigo na omong'ina abwo omokagera oyo iga niga erera buna era ase rituko erio otarenga ase enka yabo niga achiete ase enyagitari ekero akoirana akaumera amang'ana aya iga aikire gokorekana niga aboria abanyakenyoro aba iga ase obwamo bamobwatesie erinde barigie omokagera oyo nonye nere natagete oboene bwa omwana oyo bororekane gaki abaminto gaki emokong'ita bosa inche narengeo gaki nasogete Jumaine ituya Jumaine na omwana kuri nyagitari narenge nkamanya kuumera amang'ana aya gaki naiche ngumeti abaminto gaki tosangere tomanyora abwatu gaki korwa ase ekenyoro kia matangamano ase sublocation ya Boikang'a ewodi ya Boikang'a ime ebunge ya South Mugirango ekaunti ya Kisii inche Lilian Muraya. Kaunti ya Kisii mwancho murigari aturaso ase kaunti ya Nyamira so mwakilishi wa basubati ase kaunti yo Mheshimiwa Jerusha Momanyi ilitukori rero kero yokoenekia obokoreri bwa amagendero yokobasira ebyegwa abasae abe okoenekia buna abang'ina ngosiro bara ase ebyombe aho ase kenyoro kia Nyakiore kutoka ase bunge ya West Mugirango kaunti ya Nyamira nigo Mheshimiwa Jerusha Momanyi agikeire ebikore bya abagaka bose abasae n'abasacha konyara ko babako batachiranse abana abanyoroka egento bona atebire buno Mheshimiwa olikuwakilisha obuso kuwakilisha bwene bwa bana banyaroka na bega basubati kurwa se kaunti yo nigatari go chigwanchira na ebikore biga ndiawo chikobeke emerobero yo koene kibuna bonsi bari barachie koene ke ebikore byo bachikomekeriwe getambo kerege tindi kerichiko chinga kechecho Mheshimiwa Momanyi niga kwanira obokoreri bwa serikali ya kaunti ya Nyamira obwanyara ko bagakomochia na gotabani go botara ikarana se nchirengia ochia saba na incha se chinsemo cha mashinani kuna gotomanyo muri kito Fatgard Gisemba Omo wakirishi oyo bwabang'ina imeye kaunti ya Nyamira omoske Jerusha Momanyi nigo aboririe abantu bonsi kubwatirana erio gukora ebikorwa by'abasacha kubatakira inse abana abake wika kubatigira oborito ikera abana batandikite nabangisa muna bana nsanye kwenye matuta ya inoyo ebisa biro nebyo gukuru kagoro mwana na hando maye kokori erio mwana kuna kuna ukinora mukaya roti gaki oino mosacha gosine nyanga monko nya kogikerie binde bigare bina bingorikia kwanza muri togikerie amangana ayumaete ntenda best violence yani baba omwana kubwatwe singentera tali nkuru omonta ko oboene bwaye omekishwa ngata ensemo yaye omo MCA obonyamatuta omoske Julius Matwere nigo agikeirie oborai bwo mugabana Nyaribo ase ogosinywa wikirania emeroberio ya magenderero anene asogosira ebyegwa byabasae nonya aba MCA bagwetia e budget ase ebunge ya Nyamira matemo matengantu atwara chiguruburenga twatwara chigurubure abandi bakaenda bakabaje umugango ndese bagangete gutya bakabaje bakaenda bakorera mukutano bo ukigeti mata ari manga bakaenda bakarosya e budget supplementary budget butugu
bakabonga kibese kyalenge budget cho speed bakabeka sawa tagete abuna watu wabate issues ya sports. That's why we have not been able to involve our youth in this. We have had plans for some time. I want to believe Ntoikirani. Wakiweka budget anatoa, wakiweka anatoa, and you know every year ikiagira babate ministry ekokuya gender, sports and youth. Eka moire ministry igekubwatia resources chiwote kere ministry ero. So they are the ones who are supposed to have done a lot into it. If I was so asogokora affirmative action. Kukwana ase omoyiga bwokubwatuka ema ase kiombe kia mosaria na boigo kubwatuka ejeki ase kiombe kia bodaboda amo na gusira ebyewa ase kenyoro kia nyakeore nigo omusikeche rusha abekarabu puna arachie kurwanirira ubugavana bwa Nyamira hasa obochorio banene bolebosio. Nipambana na hawa wanaume. Sasa niko tayari kwenda kupambana na wanaume. Kulikia kero kyobokana. Iko na ataka nkwana mo nyibwe kyara na omura. Onde bwenzi okagere tengane running mate ngo chikoba atike kondikia. Kacha sene ga go chikoba running mate ya na atirion. Ba Nyamira yere namba ibere. Iko aba matare nga mokungu. Mtoko nyara amangana yo hotere kero kyobogwimenere. Waisaneire egesongo no manyete no maete kono geke gusi no maete kolendenka omokungu yo abe egavana ya Nyamira county ara okurujerusa mumanyi ntoro obwekanira bakungu barenga sepipilia akigera bakamwe karotora musire atenenere county yeito ayesibi kuno mwana oli atera techaka tute yo sandarita wa strike aina mangana yo mongina bwana ga kitoko moeke kenene nasinywe gara abamna gradis wanga wama pe count Kingo reporter ya Getembe kurwa sechinseme njiga cha Nyakeore yegotoka ime ye wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Njefa Tigadi Gisemba Mwancho murigeria ase emeroberio eyo yokwenekia amagendra ase chinsemo ase county ya Nyamira litukoria roboigo nigo mwakilisho ibo basubate kurwa ase county ya Nyamira Mheshimiwa Jerusha Mumanyi ayenekia gwikirania bakorero boiga na gusira ebiego na boigo abasubate ase byombe ase kenyoro ya quarantine ikigotoka ase ward ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba ase county ya Nyamira asanyara ko baga kurwese getogo chia sawa ibo likwenekia buna nko basegetabare abana babo kwegenderia ase chisemi Mheshimiwa Mumanyi oyiboigo gwikaransa ase komiti yetenete chisemi ase bunge nene nigo bona arire ira yogo chia kwenekia na chigos kogikeria ekiombekeri kia help kenyara ko bage kubwatoka chibesa ase chinga kichiri chibwendete go chia sabore ko bara ase chiskuru che university na boigo chi college kwegenderia ase chisemi chia buna gotumanyo muri Polycarp Okara Jerusha huyuboigore oyo moboba ya komiti bechisemia se bunge nene nigo agikerie na nene ogotenene gwa kukobwato kwa kwenengo gocha sabora kigwa balia bechi university na chi college enengo yakabwate kurunse ya kiombekeri kia help egento korengana monera aganire kenyara ko bagego sunsurwa limorioka elio gotulia abana bakurwa se chiamate chintaka kwenyorera egesomo help omontaji etakagende court agakana bono besanjiri konyara kurwa nibari konyara kogenda no ene new model mbakokora njaire tukoti elienkoro tegokore kyara konya yaruro lakini ntu abatebi ekyagara mama etamu in education committee ntu abatebet if they go beyond this February we are going to come out tokurense go etanga is this a country etutaite go ita generation chinde akara abantu bana bagotire bare tutoita abana bakabaita bagokina we must have a solution kegera abana baita bagendere kabere skuru gali buya ukwana stinseme chika cha karantini wego nigo Jerusha gendere ko bagagusegeta Bible kwene kibunango ira bara abana babase chisukuru elio bachagwe konya sama tukale busyo asibega basemiri abana kubekomo kiele gokonya asibakorwa omwana onyakaro omwana omoronge motebi asome motaiga go ikaga alita kubwatia abana bande nebintu binde bagokora mwana arokorwa asa ataka ogenda ubwatie ebintu osirosirani mwaka getanaro rocha kobakonya osirani miss kamurancha abana balimo gosoma muri isiko inyora ase mwarure omweli oye nigagende ko bagakobasaba abana enjo korwa soro gongoriga kumusira bose bo bochojo bonene bu mwaka 2022 gento korengana monera atebire nga nigo entundeye
omusubati aranyara ko bagakonyoreria bagaria bene kurwase county Nyamira kugambira county Jaiga igentabekire okubwekana amo no mugavana we county ya Homa Bay omusubati Gladys Wanga baende tu arengenere parliament manya baende ni tenarenko yomo bona achikumurige chikura maatari bono bagatugateba ninga toko genga bakungu tugenge bagotenga bakungu mbanjaini lakini bakani ngabarusie vocabulary yo bono abakungu ntwanjaini iginko report rigeta sineke kya ubwanchete kya gatembe kurwasi nsemechiga cha karantini ime ye wadi yega yagesima ebunga yabugetutu bwa Masabe county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara mancho murigiri asoro jurwa ya Polycarp okara no togochira umutmoko umutangania sekionga chinse nyobo tukobwara toskare na mange nkwarganatia sensemo ya kabere korona ndaseke kagitari getambe Baraka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, mangana mati, bangina ninjo. Onchali omache ndi bachiboke ndu tatonda nako enda bwiro bukitoba tikisiumba ene nkwanera gitabanchali ba minto banchali mbali bagere abanchali nabwo abantu ba minte nyumba ya gatatu na na butu yatogereti nere monga yo mugusi kere nyumba yo mugusi no tuomerete bonchali wono tatonda no manyaye igo ki monchali yo jabatana masikariale onchali omache inde bachiboke ndu akenda bwiro bukitoba tobo tikisiumba uitete nkubata acha minto anyuma acha kuna kumegeza kukinegeza kauzili na umonchali yagwe togigo oinero monchali uitobori bainto bo macho murori muzi onchali mache ndi bachiboke ndo akanda bwira bokia tobo itigesiomba uitete nkubata acha minto anyuma acha kuna kumegeza kukinegeza kwauzina na umuzi atebete iginge kabisa Baraka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, mangana mati, bangina ninjo. Gatembe Television ekionga kiamamogusi. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi na bwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuligo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kila nafsi Tarari ogokogwa James Obegi Kingoina oyuro mwana onyagusera Jeremiah Kingoina no mungina nyagusera Faustina ra Kingoina nigare umugaka onyagusera Agnes Nyaboke na nigare Rosemary Richard Steven Beatrice Concepta Evans Sophia George nigare mumurumu abonruso Nyasuguta Haron na Justus nigare Samoke Ernest na Salome nigare Sokure Diana Cynthia na Derek nigare
rusigo enkendurit kuri alhamis tariki sanemo aeni werit kuri juma ase kenyoro kyage komo mwembe nyaura location nyari bari chache ase county ya Kisii. Gatemba television torengore ito na mtakula kwa jasho pipo kifo kikazi Enyagitari ya Care and Cure ni gobono egokurareria free medical na surgical camp ya Kabere Asumukoega nigo egokurareria free medical camp era beteriki sano nemo na sano nebere boigo litkulia nyuma tatariki komichumutinyiga ukabere bo Mukoega asenyagitari ya Care and Cure incho okoleru sha registration bosa otari wakana kindi ki surgical review na boigo chi radiology assessment kwa nomanyagitari oyomo asoyomo na boigo nonyore chi free surgery asibaria beligeti numuruberio osha inchuo bwangomono samange bakresimi ase number 0707 169 353 Care and Cure Hospital, caring hearts and curing hands. Gatemba Television ekionga kiamamogusi. Karibu sana mwancho murigeria sensemiga ya Kabere kionga chinsa inye biyamana soko kandrago sanga na intwe na bono umujumbe we bunge ya West Mugirango ime county ya Nyamira Mheshimiwa Steve Mogaka niganyara ko bakago kwandra hekikiagerere amagendra tara bakago ikirani gwa senchirerengia ande mona magendro yechipara se bunge yae nigatebira iga kubwatikana no gotuguterware we finance bill mwako 2023-2024 oyo nyatko bako gotuguterware mono muraibu ensi ya Kenya muskuli ya Mruto kubwatikana no kurubika no gotindi kwa kiombe kyabasa yegenzi okwa negetuwe mwako eta kulengana no Mheshimiwa Mogaka nigo bona goteba igatia magendra yo nigatara ikirana kubwatikana no gotuguterware we finance bill yo nigaringe ko yakwa nega somo igabuko bekero egutwa kumugambyo muyawe sublocation ya bose sublocation ya Nyamesocho hiyo kutoka Bosamaro se bunge ya West Mugirango aseboigo omo county commissioner of county Nyamira Mheshimiwa Erastus Mbui anyara ko bakago ikira nago kwandra okukone okororo kwa bagambia se chinsemo akobwaterana erigo chigosiria okoni wano kwengwa kwekenyugwa kyamarwari atancheiri Okoboria nigo kwaboriwe gujase omugavana we county ya Nyamira Omoske Amos Nyaribo okenya ebirengo bya masomo ase kisukuru cyobobundi okoboria okoiga nigo kwaboriwe no mubunge o West Mugirango Moske Stephen Mogaka oyo oenekrie bona kisukuru chinyinge cyobobundi ekyo kizarekari che county kibwenete gotenenera nigo chinyinge kitabwati abari mu baisaine naboigo ebintu byengenjo ebyo birakonye abana we kinya ase kikosi cha maboko. Na nataka kuomba msamaha, mimi mwenyewe nilikuja Bigege nikaambia county government bring equipment here, bring teachers here. Mimi mwenyewe mjumbe nitalipa school fees ya kila mtoto atasajiliwa. Abantu ba Bigege chi equipment chi aretu no senjira are ko gumo chipi ba aretu chi equipment inje gotaru mjumbe manyete nchira aretwa na bali mumbarali kwa. And my humble plea to my governor and the county government, just deploy the necessary training equipment to all our village polytechnic, and you are guaranteed that once our students are admitted, tuta disburse hiyo basari yetu iende kuwasaidia. Kukwana ase omuyega bwo kumubekera egutwa omugambyo manene kwe location ya Busamaru chache Evans Matara oyokorekana asabisi yomugambi ime yekenyoro kyagesero ime ye bunge eyo ya West Mugirango abwase Omoske Stephen Mogaka akwanira ekyagerire okonyoriwa kwokoroiswa wechipara anene ime ye bunge ya West Mugirango. Naomba msamaha kuwa barabara zetu hazijatengenezwa in good time, na hii ni kwa sababu yetu sisi wote. Mnajua, muliniambia kama mjumbe wenu nisipigie kura mswada wa fedha
wa 2024. Tairu mwanti anete ngaso aka yes. Tariru inu mwankane tinga hiyo usikubali, na nikapeleka maoni yenu, nikakataa na nyinyi mkakasirika, vijana wakakasirika. President akasema hiyo haitaendelea, wacha ikae. So serikali haina finance bill 2024 ya kuleta pesa ya kutengeneza barabara. Ensemo yaye omucounty commissioner we county ya Nyamira Elasta Zimbui nigo aganirie abagambi abanene na boigo abakonyi babagambi kubeka omukya eryo gukura oboengi bwa marwa atanjeiri ase ebinyoro abwase amentana goteba nigo bagukya gukora omusako omutindi eryo kurwania amarwayo atanjeiri. Ndio maana ninasema tutamenyana tu, tunaendelea kubomoa. Tutaendelea kubomoa. Saa zingine mimi napiga mguu pole tu nikifanya mazoezi yangu na observe ni kipi ambacho kinaendelea the surrounding. Nashukuru wale wa Nyamira kidogo sehemu kubwa wameiangamiza, haionekani sana. Si kusema kwamba haiko, wale wamebaki ni hawkers. Wale wanatembea na thamos unafikiria ni chai wanauza, kumbe kuna vitu zingine, ama kikapu unafikiria wanauza maji ya chupa, kumbe kuna vitu zingine ziko hapo. Tunajua hizo binu tu na tunakuja. Hingo ripota ya Getembe kurwase ebunge yeiga ya West Mugirange kutoka imeye kaunti ya Nyamira Njefa Tikadi Yesemba Wancho murigaria tokorena se county ya Kisii ritukari murioka maiga yo mugavana bwa county ya Kisii Mosque Paul Simbarati okoretaro ya magendro ase bunge ya Kitutu Chache North nigo egatia barai kurwa ase bunge yo bagendete gwesokia na kogokera gitambo kiriki ase bono batebire etare yo nigebo ere yo kwasemeria gochia ase bamenye be bunge yo kubwatekana no gwe wasiorigwa kwegati ya magendro ase chinsemecho oyo bwango iga gwesokia na gokwandra etare yo no yori gitekero kyo bo MC ase wodi ya sensi Ronald Siro onyara kago kwandro kuganyo kukororo kwa baraya na mono kurwa senseme yugo chamo kubwatana na serikali ya county ya Kisii erigo chigokinia amagendo na bigo bokoreri au ande mono sensemo yechiseme igolete emochari ya marani yanse gokoregasi na boigo na igolete enyagitari ya nyanchogu yanse gokoregasi igo ngoteba naende nga mbuya mono eso gututarira na aso cha gutukwania na abananchi bonsi mbabete no mogoko sana gokorora woika ase binyoro esibale abana baitu mbarororo babwenerete ba join chi technical colleges echi elinde kwebundisa amangana ya maboko bwebundisa obwagachi na bokwebundisa amangana y'obosoni na bokwebundisa amangana y'esitima na amangana amange ayarese chikollege osi polytechnic chichitu igo abantu baitu naende na mono bono chigasi chia bono ese Kenya yeito chigasi chia maboko na chichirororo chigasi chobisi chiabere chinke igekero bwate amangana ya yokoboko gose skills igole omuntu muhimu mono sana naende oranyare konyore gasi raisi wetanie amangana ye chigasi chechobisi inabole chichukura 2022 mukambe kira chikura asobonge lakini rende ekaba ebati na yabete inaira ekiagere ese siasa nambe yemo nero yoka ere ya muhimu no bana namba ibere bado gabuturabwa lakini bono gochimutua ni ngenderete korora obwanchani mogenderete kongorokia ninde tayare kubakorere gasi ninde tayare tubwaterane torosi
Mwanchomo rigereria kurwa se bunge ya Kitutu cha North Togos Kabonso ikase county ya Wajir asensemo ya North Eastern Kenya sumura ibwense ya Kenya muskuli ya Mruto hagenda kura igatia bara ikurwa se serikali nne abiga bara ikurwa soro kongoro kuriya guikirania taro ya magendro ya matuka 5 asiri tukuria kabirerero niganyara ko bakago tarra e county yo ya Wajir asaigora igati na gwasiuria igatia magendro asabona ene kirio bokoribwe serikali ya Kenya kwanza nigo bora chigo ikirani gwa senchira etariyo gwanchirere go chia samenye nsemo chonse anemona sensemeyo ya North Eastern Kenya nsema tebire ya bereke kutiwa maiga kimagendro asege kegetambe okwana chinga kecho boigo muraibwense niga gikere bali baganda takomochia serikali yae na koene kyabuna baraibonsi banyara ko babago chamo kubwaterana erigo chiwekania magendro bunago tumanyo muri kitoket kwamboka asetaro yaye yokone kya magendro na kobeka oburendi ensema North Eastern ritukura kabirero nigo muraibwense ya Kenya omoske Daktari William Samoei Ruto na omokonyo ye Professor Abraham Kithure Kindiki batarera ekaunti ya Wajir erikorotota emirobiro ya magendro anene mono obwagachi bwechinyomba cheri gorirense gochakia okoeno na gwechancho asetugo obwagachi bwebigwanda amona magendro ande amangi kwa hapa kama siku ngapi? Siku mbili. Unafanya kazi ya mkono ama kazi ya fundi ama kazi gani? Gukwana asegitike urare county ya Wajir muraibwense niga kwanera engana yokwena no kwebibande anene mono asebisa kubiribire asomo baka bwechinse chinde anene mono ogwetigwa asomo robere mokongo na koboligwa amaborio ayare amange eyo yagerire serikali konyora okwemurungania kurwase ebisa kwebyo muraibwense niga chenchiari chikerio na kobarro belia bune ebisa kubinde enyema yega yera kubwatirana ne wizara y'oburendi bwime na boigo area national administration. Kama kuna maswali itaulizwa wale ile maswali inaulizwa iulizwe watoto wote wa Kenya, sio ya kwamba watoto wa Northern Kenya waulizwe maswali na wale wengine hawaulizi maswali. Na ndio nimesema ile vetting ambayo imesumbua wananchi wa Northern Kenya kwa miaka 60. Leo nimesema hiyo maneno ya vetting iondolewe ndio vijana wote wa Kenya wapate vitambulisho vile wa Kenya wengine wanapata vitambulisho bila ya matatizo. Ndio tuweke sehemu ya Northern Kenya iwe equal to the rest of the Republic of Kenya. Chinga kechecho nigo muraibwensa teba niga bwate ganga yoko bwatani aba Kenya na teba Kenya Tegos Kabosio onye tobwato bokabira na boigo ogwitana muraibwense nigo boire go aboria bamenye be county yo como bwatisia asa 40 aba Kenya amo na kwanikia amagendro ase enseto ya Kenya. Mimi nataka niwaambie watu wa Wajir, sawa sawa, mambo ya kuunganisha Kenya. Mimi nimesema Kenya hii haiwezi kuendeshwa kwa mambo ya ukabila ama mambo ya kugawanya wa Kenya ama maneno ya chuki. Mimi nawauliza ndugu watu wa hapa Wajir, si mimi nimeunda serikali ya kuunganisha wa Kenya wote hapo kwa broad base. Nyinyi mko hapo ama mko nje? Hapo kwa broad base mko hapo ndani? Niunganishe Kenya, nilete wa Kenya wote pamoja, ndio tusukume maendeleo pamoja. Hebu nione wala wanasema tuungane. Ngoripotire Getembe TV incheriane Catherine Kwamboka. na kurwa sensemo yekionga chigosori mwanchumo rigereria egosori ya golf eyo abange babere bakomanyana egosori ekogosori kwa na abantu bari babwate enibo abigo bari banyariko bagotwara enengo kurende korengana no murikito Haron Ototo uyo nyarako bakagosanga no mujumbe omukoro bwe bunge ya South Mugirango ibego beto mo speaker bwe bunge ya county ya Kisii Mheshimiwa David Kombo ni ganyariko bakago kwandra obuya wegosori eyo na bego kurwesege togochiase abasae na boigo bari abanne kunyarako bagwesonania runenchire moyogo chikomanya amaya yegosori eyo na nemono kwerenda ase inchira ya kebochen.
Egosoli ye golf na ya moi jigosoli chitaraira Emily mono asinsemo ao imeyensi ya Kenya nase orongoro gusi egosoli yo ni gakogosoli wa asinsemo che sports club ase ababwatani be kyombe kyo bakomena na kogosoli akoroli tukogochia anserinde. This team you saw here plays every day. We start between 10 and 11. These days it's 10:30. At 11 there's another one of us who is not here, who is a lawyer. He goes to court, so he joins us at 11. Mzee Msesi. So imole team ya inone muraba. Amagaka. Omujumbe omutangani bwebunge ya South Mugirango Muske David Kombo nayo mobo atwali bakogosolia egosolia ya golf na nigo airali bagalia bene gutubwatirania ase egosolia yuoli tukolia lero 5 times umpirengo rimole. Go por wadi smartakira. 5 times. Wikiengo oso ime. If you play 6, you go 1 over. You play 7, 2 over. There, we call the game. You come to play. You muki ora kabisa. Ogugoroga. It is there. You must have a club. You could be guy. Kombo oyiboigo renge omonogeri okabere bwebunge ye county ya Kisii nigata yabuna egosiri yuone ya mwe chigosoli chiri chisikire kigima kubwatakana no bwene bwaye ase buliana ni bonde bwanzi butarikone kigwa chinga kigosoli yuo egenderete. It's about golf is that you play the ball as it lies. You don't move it. You don't wait to see whether someone is seeing then you move it. No, you play as the ball lies. You must score straightforward. You hit the ball. If it goes the bundu, you hit it from there. Or you take a penalty. Golf is a very fair game. Oigo nigo Muske Kombo airera obuya bwe gosori yuo ya golf gochia asomonto kubomono ase chinsemo chobo chenu. One thing about golf, it helps you. You use all the upper torso and the lower torso as an exercise. What do I mean? As you swing, you see the upper part is playing towards the green or something. So it's a game where you use all your intelligence. Eyes are seeing, brain is judging. Yes, one thing again about golf, noise that will not help you play. Muske Kombo nigo arwa ensege togochia ase abasae kubwaterera egosoli yubo kongu egekugera nigo yakonyire abange. For young people, they earn a lot. With us they earn a lot. Arafu kama bwate timu ya abasae mo komenta manza chinga. Oh, we have Elimu Academy is mentoring children. It mentored children who have gone up to the national level. Youth. Yeah. One of our girls was in Vipingo. One of our boys won in the Kisumu a major competition. Igoro ye miaka yokutimuka kurwa ase egosori ya golf Muske Kombo nigo agotebaiga. Apart from a toddler, is the only game you can play from youth. Yeah. Death do us part. You don't retire from golf. Aaron Ototo, Nyaingiri, Katembe TV. Mwancho murigaria guo korengana ne chinkwana chio mheshimiwa David Kombo mbwango iga na inchenda esona ne gosori iga ya golf kurende mbya muno murikito Harono Toto yengiri no roboti rwa senchira yobuikeno mwancho murigaria no toikira omwerio wekionga chinsa inya senchira yobuikira no botuko bwarero mbya muno sogo sangana intwe nabo igombya muno asabari kibaitu bamangana bane kyaiga ngochara senchire rengia Wilson Makori nero twakonyana nero kurwa sense moyo muno bemanyerio mo director ne DJ Atsan kuru studio ya kabere nabo igo Stanley ndiye kikurumega ye chikamera yoneke chibi chango chira senchire rengia chekoro kwa Clinton Ndigi twaro botkobya nabo igo gendra kwego kya nemero beria gendra tya Getembe TV. Twatire mama
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya segeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuragani gwochoganiri erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nilan Hub niye moya chiduka echichikone bintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures aseli golidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echura onchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chichi 7 seater nabwego ne chichi 6 seater echujire chichi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke asokubeke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyoranga Nilan Hub nigo babwate murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu biga ngorangora wika wakolire tonyole imeyo muchomo songo asebara yasunika migori otaraikasenya gitari lya yanyangena boigo nabogwaka esimigwetera seti namba chito echochire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asenka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Kila nafsi na tararire ogokogwa James Obegi Kingoina oyuro mwana onyagusera Jeremiah Kingoina no mungina nyagusera Faustina ra Kingoina nigare umugaka onyagusera Agnes Nyaboke na nigare Rosemary Richard Steven Beatrice Concepta Evans Sophia George nigare mumurumu abonduso Nyasuguta Haron na Justus nigare Samoker Ernest na Salome nigare Sokure Diana Cynthia na Derek nigare rusigo enkendo litkori Alhamis tariki 3 ayni litkori Juma ase kenyoro kyage komo mwembe nyaura location nyari bari chache ase county ekisi Katamba television torangre ito na mtakula kwa jasho pipo kifo kikazi
Gitembe Television ekiunga kia Mwamogusi. Kila nafsi na Tarari ogukwa ko mugaka Jones Onsomu ngwenyi ujuro mwana nyagusira Francis ngwenyi guka mungina kemuntoge kondo no bego mungina Jeria Gesare nero mwaka Olea Mura Ningarise Grace Gladys Kefa Margaret Peter Nehemiah Eric Valin na